Þá er komið að fyrstu umferð Borgunarbikarsins þar sem Sindramenn heimsækja Leikni Fásk og Benjamín er ekki lengi að setja tóninn fyrir leikinn. Hér koma Leiknismenn, sækja upp öllin og hvað gerist hérna? Þeir fleygja sér í jörðina og vilja fá víti þannig að eina sem dómarinn getur sagt um hvað það var frábær varnarleikur hjá Yngve Ingólfs. Hér sjáum við algjört legend bregðast í minn en þetta er engin annar en Alexander Ingi Jónsson. Algjör herramaður og legend þarna ferð. En þá snúum okkur aftur úr leiknum. Leiknismenn með langt innkast sem skallar í burtu en ekki langt og þeir ná skotinu sem drífinu ekki langt en þeir halda boltanum og koma með skiptingun út á kantinn og fyrirgjöfin en þetta er beint í hendurnar á Jack Sparrow og markmanni Sindra. Við beðast afsökunar þessum lélega brandar sem átti sér stað fyrir augnabliki síðan. Þetta kemur ekki fyrir aftur en hérna koma þessi leiknismenn upp völlin og þeir eru með skot sem rennur í hendurnar í róliheitunum í hendurnar á Jack. Bara Jack. Hér vinna Sindramenn boltan og Stinni gerir þetta frábærlega, kemur honum upp að Dúi og Dúi geysist fram upp völlin og ætlar hann að koma fyrirgjöfuna, nei, hvað gerist? Missi boltan, nær ekki gera sér matur þessum. Og hér koma Sindramenn aftur, sendingin á Stinna og hvað gerir hann? Reyni stungu sendinguna, hún ekki nægilega góð á Danna sem var komin hlaupið inn fyrir vörnina. Þá var það innkast hjá Leikni, en hvað gerist hérna? Sindramenn vinna boltan, gerir þetta vel. Einar Smári kemur honum upp á Stinna og sem gerir þetta frábærlega og sjáðu sprettina á manninum. Hann er ekki á hægur fyrir myndavélina núna. Hann kemur boltan fyrir, Dúi tekur við honum og hvað gerir Dúi? Og hann er að skora fyrsta mark leiksins. Þvílík mark, þvílíkur sprettur hjá Stinna. Sjáum við þetta hérna aftur. Þvílíkur sprettur á Stinna. Ég veit ekki hvað hann hefur verið að borða en það er eitthvað svakalegt. Ég held við höldum bara þessu lagi því það er stemming í þessu. Frábærlega gert og Dúi klárar þetta vel. 1-0 fyrir Sindra og þeir eiga það svo sannlega skilið. Ég sé nú ekkert hvað er í gangi inn þarna en boltinn fyrir rólegið um að markmann Leiknis en það er allt í góðu, við erum í stemmingu hérna. Og það er hornspyrna og beint í hendurinn á Jack. Og enn einu hornspyrnan og skattinn og þessi er rétt yfir markið. Hvað er að gera sérna? Stinni með N1 sprettinn upp öllin. Það þarf að hringja rauglunni og þetta er orðið ólögulega rætt hjá mannurum. Og hann með fyrirgjöfina fyrir. En Leiknismenn skallið í burtu og svo skotið rétt yfir völlin. Yfir markið fyrirgjöfi. En þvílíku sprettur enn og aftur hjá Sensei Stinna. Leiknismenn. Eitthvað dúlus upp boltan og hvað gerir sérna og þeir skora. Ég veit nú ekki alveg hvernig þessi bolti endaði í netinu en inn fór hann. Staðan því orðin 1-1. Ég sé bara ekki hvað gerist en 1-1 er staðan. Og ekkert við því að kvarta. Hér er aukastmennu sem sindir á Yngve Ingólfs með hana en hún er æfingabolti fyrir markmann Leiknis. Og hérna er eitthvað dútla á leiknismönnum sínum eigin vallarhelmingi og hvað gerist hérna? Stinni hrifsa bara boltan af, varnarmaðurinn sloppinn einn í gegn og hann setur boltan í netið. Þvílíkt og annað eitt, Stinni er búinn að koma Sindramönnum í 2-1. Frábærlega gert hjá stráknum. Þetta er eins og taka sleiki á barni, þetta var svo auðvelt fyrir hann. Hann hefur ekki einungis bætt hraðan, heldur hefur einnig bætt styrkinn síðan út í Króatíu síðan hann var kjötaður í drast. Og fyrirgjöf hjá Leikni, skallinn, en Yngvi Ingos var fyrir og hotspinna er takana stutt og hörkuskotinn. Það er í varnamann og framjá önnur hotspinna en Ekrem gerir vel að koma boltanum frá og þeir ná ekki að gera sér matur hessu. Hér sjáum við laglegt spil hjá Dúi og Stinna og Stinni aftur á Dúi og Dúi er að sleppa einn í gegn. Ó nei, það er vel varið hjá markmanni leiksins. Arna hefði Dúi átt að gera betur og hann veit að manna best og aukaspyrna hérna hjá Leikni en Jack grípur þetta. Og Jack með langt úspark sem fer beint á Stinna og hann reynir lúmsku vippuna hérna yfir markmann Leiknis en hún er rétt yfir markmann. Fín tilraun einhvað síður. Og ég sé nú bara ekkert hvað er að gerast þarna en við erum nú við. Já, miður viðbrögðin hjá konunni í gula vestinu þá sýndist mér Leikni er eiga fínt færi en infóboltinn ekki. Þá sækja Sindramenn. Stinni með fyrirgjöfuna en illi dettur þetta á spurningu vítaspyrnu en það er alltaf ekki fullmikið eða góða en við hefum nú ekki neitað og Yngvi Ingólfs með spyrnuna hátt yfir
Þetta var ekki nægilega gott og Dúi að leika sem með boltan kemur inn á völlin og með sendingunum Stinna Stinni tekur við honum og hvað gerist? Og hann að skora þriðja mark leiksins Nei fyrir ekki, þriðja mark Sindra, fjórða mark leiksins Þetta var vel gert hjá Dúi og ekki síður gert hjá Stinna sem að hamra þessu bolta niður í hægra hotnið Drengur leikur hreinlega á eldi hérna í dag Og hér sjáum við enn og aftur Og hann er greinlega með bullandi sjálfstyrð því hann reynir hérna að skota af 100 metrar færi En það fær reyndar alla leið á Hornafjörð Ekki er þessi með minna sjálfstyrð því hann reynir hér skotur aukvæðsminu Sem einnig langt utan að velli en endar yfir markinu Þetta gera leiknismenn vel Og þeir koma fyrirgjöfuna En skalla frá Þó ekki langt og hörku skotu Vá, hvernig hjert Jack þessu eiginlega Hérna Illi komin í færi og nær ekki nægilega góð skoti En í sömu andra flautar dómari leiksist til leiksloka 1-3 sigur Sindramanna staðrið og þeir mæta fjarðar í næstu umferð